C'est le printemps tout à l'heure qui naîtra par les bois gris, où l'hiver lointain se pleure, où l'espoir proche se sourit. Car sous les branches dolentes, malgré leur morne torpeur, les bois ont un air d'attente, l'air d'attendre du bonheur. Une sève neuve en miel, les bourgeons tout vernissés, où fuit un premier bruit d'aile qu'à peine on entend glisser. Puis c'est, interrogative, dans sa troublante douceur, soudain la chanson des grives qui roule en bémol mineur. Et toi que pourchasse l'heure, attarde au bord des taillis, dans l'incertaine demeure, ô un moment accueilli. Tes pas, mais jouis, cœur misérable, conscient pour peu d'instants de tout cet inexprimable charme d'un soir de printemps. Participe au grand mystère, gonfle-toi aux fleurs de chair, comme les bourgeons dans l'air, comme les germes sous terre. Vois l'aurore tremper les feuilles des mélisses, la libellule errer au bord frais des calices, mêlant aux iris d'or son vol phosphorescent. La grille va retrouver ses pipeaux idylliques, l'écho confusément lui donne la réplique, le jour s'effeuille ainsi qu'un églantier naissant. Comme il est éphémère et soif de vivre, est-ce ta bouche encore dont la langueur m'enivre? Est-ce ton regard vert au moire de l'étang? Mais rien ne peut mourir des baisers que l'on donne, et quand le temps cruel et faux nous abandonne, il fleurissent en nous comme un divin printemps. De lointaines tiédeurs, errantes mains, caresses, moiteur de peau sortant des troncs velus que pressent le lierre et les lichens. La volupté confond les bras humains avec la courbure assouplie, des bouleaux étirant leurs gestes qui supplient, et mon désir comprend, frémit et leur répond. C'est l'amour qui m'enlace et c'est lui qui m'enfièvre, à travers le vent chaud dont m'étouffe la lèvre. Je lui ouvre ma chair qui veut et qui consent. La force que j'adore, en la brise aromolle, flotte indiciblement. La sève triomphale, dans un suprême élan vient se mêler au sang. Unité de la vie. Elle et moi, je suis elle. Je coule éperdument en sa mer qui ruisselle, à ton extasié, sans penser qui jouit, de n'être plus du joint du pollen des narcisses, ni du cri des oiseaux, ni des sourdes délices, où ce qui doit durer s'aime et s'épanouit.
Plus de ces sens bornés, étroite solitude, vérité ou raison, plus de freins qui jugulent. Je suis la chose enfin, je vis bien au-delà de mon corps méprisable, étriqué, ridicule. Je suis parmi l'éther la lune qui circule, le ruisseau, ciel errant, que la nuit constella. Mon âme se répand comme une onde élargie, et ma prison s'écroule à la tendre élégie des ramiers amoureux perdus au bord du ciel. Oh nature, que j'ai souffert dans cette geôle. Mon cœur, il me fallait l'espace où l'on s'envole, la terre qui m'accueille au limon maternel. Il me fallait l'oubli vaste que tu prodigues, calme fleuve étendu sans berge et sans digue. Il me fallait pour lui la douceur des lotus, et pour chevet l'odeur féconde et primitive de la vase et des joncs pourrissant sur la rive, où mes tourments muets à jamais se sont tus. J'écoute dans moi-même, au-delà de mes sens, comme un chant qu'un écho trop sourdement m'apporte, un langage inconnu dont m'échappe le sens. Je suis un étranger au seuil de cette porte. Ô lierre, ô mousse, ô rive, où donc est-il l'envol du son qui me parvient et que tout balbutie? Les sapins étalant leur mouvant parasol, le soleil endormi sur l'onde appesantie. Où donc est-il le mur qu'on puisse renverser, fait d'argent translucide et de nuit impalpable? Où donc cette langueur d'un immortel baiser, la bouche sans mensonge, l'étreinte qui dure? Ne jamais posséder l'éther du firmament, ne jamais embrasser la courbe de la terre, ne jamais enlacer d'un geste véhément qu'un secret qui s'efface et l'ombre d'un mystère. Nul Dieu n'a ce besoin de tomber à genoux dans la fragilité de l'instant qui s'écoule, parmi l'odeur des fleurs nouvelles que je foule. Ah, comme il est profond le chant frais de coucou. Vie individuelle, être soi, du bruit, chaîne qui vous enfonce au poignet son maillon. Du monde conscient, mon désir m'expatrie. J'ai fait craquer ma gaine et tomber mon bâillon. Nature, prends mon cœur, prends-la, ma chère meurtrie. Dissous dans ton creuset ce somptueux haillon, et roule avec les beaux flots qui la charrient, ce corps qu'exténua un douloureux rayon. Vois, je fuis ma pensée, je me réfugie dans ton sommeil profond et dans ta léthargie, et me voici dressé, attendant à ton seuil. Lassé d'être celui que seul tu fis esclave, l'évanouissement de ce moi qui m'entrave, et portant ma chair d'homme ainsi qu'on porte un deuil.
exode. Rentrer en la subsistance aveugle d'un seul coup, et tel son lito vient s'endormir le loup. Ah, n'être pas celui dont tout désir avorte, qui va traînant sa chair comme un lourd vêtement, dans son tournoiement d'or que la nuit me remporte, qu'une étoile me mêle son ruissellement. Ah, que je ne sois pas celui qui se résigne, et pâlement sourit en l'automne attiédi, dans la décrépitude marquée de son signe, la lèvre détendue et le pas engourdi. Je veux, dans du soleil, d'un bras plein de révolte, violer l'inconnu dont j'ai forcé la porte et devenir chanson, mouvement au rayon, le vol de la tempête ou l'aile d'un grillon. N'être pas le vieillard dont la force agonise lentement, mais debout, jeune et audacieux, puisque j'ai blasphémé la vie et les dieux, que sur les hauts sommets l'éclair me pulvérise.